Reit, da ni bellach yn Osaka, a mae dyddiau dwytha wedi bod yn cyfres o gyfarfodydd gyntaf efo Meti, sef, beth sa'ch di'n alw hwnna da? Swyddfa fasnach. Swyddfa fasnach. Wedyn, mae hyn i gyd yn acronyms, mae'n ddrwg gen i, Nexi wedyn, sef yr underwriters i ochr Hitachi o bethau. Wedyn JBIC, sef banc sy'n cefnogi mentra allforio Japan, y swyddfa dramor a'r swyddfa gyllid. So mae'n penna ni troi braidd. A mae'r wasg siop hynny wedi bod yn dilyn ni o gwmpas trwy gydol y cyfnod yma lle, yr teledu a'r papur o newydd lle. Da ni wedi cael tynnu lluniau gymaint fy'n anhygoel, da ni jyst yn wedi gweld weithiau, yn gymryd o flashes yn gwynebau ni. Ond da ni wedi cael amball i uchafbwynt a un o'r rhai arbennig iawn, dwi'n siŵr sa'ch ti'n gytuno, mae peth ar un i gyfarfod efo can auto cyn brif weinidog, mi fydd fo wrth gwrs yn Sir Fôn a fodd yn gyfrifol pe ddigwyddodd Fukushima. Da ni wedi cael y llyfr yma yn rhodd gyda fo, sef i hanes o a be ddigwyddodd yn ystod y gyflafan. Mae Nuclear Night yna, dwi'n edrych ymlaen yn ei gael ei ddarllen o yn fanwl. Byddwn ni hefyd yn ddigon ffodus bora yma i gael cyfarfod efo beth sy'n cael ei gael alw yn y pwyllgor zero nuclear, sef aelodau seneddol Japan o amlbleidiol gan gynnwys y blaid gomiwnyddol yr LDP a pleidleid eraill. Pobl sydd yn gwrthwynebu nuclear yn ffyrnig iawn. Pobl wybodus, pobl fydd yn help mawr i ni yn y frwydr achos maen nhw'n cefnogi ni. Yn barod, mae'r aelod gymunedol wedi gofyn cwestiwn yn y Senedd ac wedi henwi pawb ma'n debyg. Felly mae'r frwydr yn parhau a da ni'n falch o'n ffeindio yn Japan.